Ya, bersama Ustaz Andri. Cek, cek. Ada tak suruh ada. Asik. Asik. Kita nyanyi lagi sawer kan? Apa boleh? Asik, asik. Mator sakalangkong Bapak RT, Bapak Halidi. Samangkèn ampon kaulâ dhân aparèng pangèsto dâ' ka abdhina sakanca Darussalam. Sik. Saporana bulâ sè ta' bisa mabhungatika. Dâ' katika bulâ coma andi' tarèsna. Tapè macemma dhika ta' padâ kalabân bulâ. Tarèsna dhika ta' padâ. Nyèksa atè nyèksa. Mon èkadâ' dhika. Anèka, Pak Kadè, Pak Kadè, anèka. Waduh, mator sakalangkong. Waduh, Ustaz. Èka, Ustaz. Ter tabâli' ka bâto uman marè. Sakalangkong. Ta' kèra tabâli' ka, Tan. Se. Oh, Kak. Anu, cekak. Ta' mendon ka laok, Tan. Coba tonton aku. Mon kèng dhunnya sè dhâddhi bhândhingan. Mator sakalangkong. Saporana bulâ kalabân Sabar bulâ orèng biyasa, dâpa' tonta asandhing bân dhika, jujur bulâ karasa kaèna. Nyèksa atè nyèksa. Mon èkadâ' dhika. Nyèksa atè nyèksa. Mator sakalangkong. Èkadâ' dhika. Se, se. Mator sakalangkong sè ampon aparèng tadhâ pangèsto. Dâ' ka ajunan sadhâjâna tarètan. Asik. Mator sakalangkong. Sè ngajhi entar kambing marè gigi. Asik. Terus, terus. Mator sakalangkong. Mon kèng dhunnya sè dhâddhi bhândhingan, saporana bulâ kalabân sadar bulâ orèng biyasa. Asandhing bân dhika, jujur bulâ karasa kaèna. Sa'at nyèksa. Mon èngadâ' Mator sakalangkong. Adhi otang tèngka. Adhu. Balik. Sa'at nyèksa. Mator sakalangkong, Pak. Sanapa kalè, Pak? Apolong bân dhika. Nyèksa atè nyèksa. Aduh. Mon èngadâ' dhika. Mator sakalangkong. Enjâ', Pak, bân-tebbhân ghellâ' sè jâ, Pak, carèng. Ngalir, ngalir. Patombas. Patombas. Buh, kalè ka sè mèra. Sènga' sala bâgi, Pak. Ajar, Bos. Asik. Dâddhina saporana bulâ kalabânnya sadar bulâ orèng biyasa patodhâ asandhing bân dhika. Jujur bulâ karasa kabhiyâ. Bapak Miskadi merupakan operator lokal yang bertaraf nasional yang pada saat ini memeriahkan bersama audio sound system Prabu Audio Sound System, jhughân aparèng tandhâ pangèsto. Para mandhâr parèngna sampurna. Asik, asik. Nyiksa, atè nyiksa.